Kawi na ki dukan bam wa pawnam ka pyrthai kawa tip kam ka KFC, da wai ko ya ka chnat wa nyngkong yong ka ha Ri-loom Jaiñtia ynne ha Loompyrep Jowai, wei da man ko kawa soo hapoh ka jylla Meghalaya, hadien wa da wai ha Police Bazar, Laitumkhrah wa ha Nongmynsong. Ya kani ka dukan ka KFC da wai paidbah ya ka ynne da u Pastor Samkor da u Mynso, hei emlang u Pastor D. Lyngdoh kiwa da duwai pynkyntang leh ya kani ka dukan, yow man kawa lai yaw wei pynhun leh ya ki paidbah wa wan bam ha ka. Neite da emlang leh ki waheh wasian ka Loompyrep, kiwa chah khut sñiawbha kam u Andrew Shullai, MDC ka Jowai Central, u W.G. Sungoh, MDC ka Mowkaiaw wa kiwi. Kani ka dukan KFC ha Jowai em ko ha lad Loompyrep, mar pyrchah ka yung krehkaam ka DSEO, wei i ye u wai ya kani ka dukan ha Jowai, daw pynsuk ko ya ki paidbah ka thaiñ, wa jooh ka it lai bam KFC chadooh cha Shillong. I ngooh ya u Blai, wa u e ya nga katæ ka met wa saiñ wa khiah, i ngooh leh ya u ha yung ha sem yong nga, u e ya nga katæ ka encouragement. Tæ ni ka sngi man ka sngi wa sah kynmoo, e wa yoh wai first hapoh Jaiñtia Hills kani. Tæ yoh kam chibun ka ktien, khamtam leh ya ki nongkreh kiwa em heini. Yow luti wa i bor i mynsiem i yow nang kreh, yow nang kyrkhu ya kani ka KFC na ka por cha ka por. Khnang wa wanrah ka leh ya ka jingjop, ymtoh u kat ya nga hi samen, tæ jingjop leh ya ka KFC hi kawi. Tæ kamwa jooh leh hi na ka por cha ka por, kanu ka jing set up ka yong i, lane kanu ka business ka yong i, jooh kwah i booh hakhmat, toh nyngkong ha i burom chwa ya u Blai. Tæ kani ka por, nga sñiaw kamwa nyngkong dooh, nga sñiaw kamwa u khut ni, ka wi u paralok u jooh i tipmit dooh chwa, namar u pastor. Ka jingthmu yong phi bad kamjooh leh ya kani ka jingleh chitom yong phi, kam ong phi, ka jingyachem lang yong phi, u pastor, ka jingyachem chitom yong phi, sñiaw i khublei phi neibynta kani. Bad i ngooh kyrpang ya u Blai neibynta yong phi, ka jingñiah luti yong phi, wa ye u chem ya kani ka lad ka luti. Kawa nga ngait u man ka jingkyrkhu ya phi, ya ka yung ka sem ka yong phi. Bad kamjooh leh ya kiwa yatoh kaam wa phi kiwa em ha kani ka thaw, bad kiwa daw ya pynlai chakhmat ya kani ka KFC. Tæ hachwa u yoh u dem ya ka jingduwai, bad kamjooh leh u pynkyntang ya kani ka KFC, u puræ ya akli don hi ka dkhot ka ktien yong u Blai. Heiwi toh neibynta yong phi bad ya ka sem yong phi. Kawa nyngkong toh na ka Salm kawa 103. Ka Salm kawa jooh tip bha, kawa ong, ka mynsiem jong nga toh kyrkhu ya u Trai. Bad baroh kaba ha nga, ka kyrteng kaba kyrkhu jong u. Kani ka Salm toh ka Salm yong u David. Kawa u David ymtoh du u man nongrwai bad sñiawsuk u rwai, ka rwai u. Hynrei hawa pait u cha ki limut ki diang yong u, ka jinglang ki yong u, chem wa toh hawa u Blai leh bha ya u, emkaam kyntu ya ka mynsiem yong u, wow yaroh ya u Blai. Tæ neibynta yong phi leh ma Jalan bad ya ka sem yong phi. Kani toh ka sienjam, sngewbha twan ka sienjam kawa phi chim phi, emkaam e ngooh bha phi ya u Blai neibynta kani. Bad kawa ar wan ka dkhot toh na ka chithi Jakob, ka lynnong wa nyngkong, ka dkhot kawa 17. I ktien wa ong, ka jingai babha baroh bad ka jingai bajanai baroh ka long hajrong. Kaba wan na U Blei jong ka jingshai, bad u bym don ka jingkylla ha u. Kawa mut wa kiyi kiyi kiwa phi da yoh pdiang ha ki kti ki yong phi, ha ki tympha ki yong phi, kiwa phi hap u chim ka jingkitkhlieh wa pynlai pynwan, kini toh ki jingeh kiwa bha ki yong u Blai neibynta yong phi. Bad kiwon kiwon ki jingkyrkhu kiwa bha, ym jooh wan ki neiwon neiwon, hynrei wan ki na u Blai u nongbooh nongthroo. Bad neibynta yong phi leh, kamwa khut lang phi ya kani ka sngi, ngait wa phi sñiawthooh chi phi ya kani, wa toh u Blai u kyrkhu ya phi, wa dang chah ya phi u rin pynhiar mynsiem phi hadooh kani ka sngi, bad wa dang pynye phi u em ya ka met u chait u khlan, bad neini chakhmat wow yoh phi leh u run ya kani ka KFC heini ha Jowai bad hapoh Jaiñtia hi leh u run uwi. Tæ lyngba kani ka dkhot, khut ka ya phi ma Jalan, phi bun sem yong phi bad kamjooh leh ki family yong ka KFC hi, wa yow e ngooh phi ya u Blai bad kamjooh leh u nang pynkyrpad phi u hawa tip chi phi wa toh o wa kyrkhu ya phi, wa kini ki jingkyrkhu wan ki na jrong. Dang yai khut kyrpad ya o, dang yai chaniah ha o, wa em i ka jingngait leh wa kani ka jingthmu wa bha ka yong phi, wa man i ko wa jop ha ki sngi ki por wa daw wan, bad yow man ka leh ka kam wa mai bait lynti, wa man ka ka khaii ka bteng, kawa wanrah jingkyrkhu neibynta ka yung ka sem ka yong phi hi waroh kawi.